Thaina mamangayda Meitei leibakta Meitei ngamba kauba Eroi ama leirami. Eroi sina mabukningda hakchang phabada ai mangaire, ichi phabada ipangal kanbada wainabada isak phajabada ai mangaire haibasi khanduna athoi napalga loinana chauthokna leirami. Nongma ayuk anganbada Meitei ngamba Eroina samanaba kanano lengmanaba kanano sathengnage lanthengnage haiduna maraibak longkhatuna thawai usittana asum lakpada leibakta taduna leiramba santhi thiru ama makhongna thok hek kaurubabu santhida ilamba tumit mayam paithoraktuna Eroi yengduna amuktang laurakpada Eroidu khangpek khangkhri. Hai kanano usittaba saradana migi yum leikaisu udaba namittu leitengi panbra ha aikhoidaga haujalakcharakanu nathwai mangjani. Madu tabada Eroina hairei. Hai kanano nasakti ude laurakpa khonjeldi akhak arau tarakpadu mangai. Eroigi karem kathainaba wangangdu tabada tumitna sauman khraduna khumlai. Nasadi aduk chauraga nakholjendi nahiye bahek maladana. Masi oire Eroigi asaubi haibado. Madudagi Eroina amuktang laurakpabu hai tumit haiba piktru sauhendaba santhi chaba. Madudagi tumit na amuk hai Eroi haiba thaurina nareng hutpa. Asumna awaya khumtaunaduna ngaihak khatnaraba matungda khut thongnarakli. Tumit mayamduna Meitei ngamba Eroi tamna sar paisilaktuna Eroigi mamit manakong manaton kanagi maningong masa pumba tumit ki tumit ngakta ngaikhri. Maduda Meitei ngamba Eroina khangpham khangdraduna aida kadaida chatlaga awabasi kokadage haiduna mongsongda chongsilli. Tumitna mayinai isingda chongthaduna yengi phaugalakpada tumit mayam hekta mawomi. Laikhomda layonduna khangi adusu laikhom taidaba mamittuda tumit mayamdu amuk hekta mawomi. Lotpham leitraduna Meitei ngamba kauba Eroiduna chingdonda kakhattuna taibang semba mapuda haijakhri. He taibang semba mapu asuk chaukraba nanai aise pikhraba tumit singna ot naibada khangba ngamjadre. Nanaibu amuktangdi kanbiyu lainingthau. Taibang mapuna Eroida napal taubagi phattabadu khanghaladuna matung amuk hana taudanaba hairaga tumit Eroi anigi khatnaba taisinaduna matungda makhoi ani chanachinana laiminakhi. Napal taubaga manaba phattaba atai amuk leitre. Tumit ki makhubakta Napal Chaoba Eroi maithiba phangki.